noh , naine võiks ju ilus olla , eks ole . mulle meeldivad pigem niisugused sportlikud ja saledad tüdrukud , eks ole . aga mulle meeldiks , kui tüdrukul oleks nagu mingisugune selline huvivaldkond , millega ta tegeleb ja mis paneb nagu öeldakse , paneb silma särama , eks ole . selgitame siis välja , kummaga neist tekib tal klikk . mina olen Lii , olen 31-aastane , tulen Tallinnast ja töötan toitlustuses juhi abina . ma olen olnud vallaline päris pikka aega , ma olen elanud viimased 6-7 aastat Inglismaal ja alles kolisin Eestisse , nii et alustan uuesti kohtingumaastikul . minu nimi on Velgida Kokk , elan Tallinnas . tööalaselt ma teen , mis ma teen , ma olen vabakutseline põhimõtteliselt . vabal ajal mulle meeldib tegeleda tantsimisega , ehk siis ma olen tantsutüdruk sellises asutuses nagu TalTech Cheerlead . Nad mõlemad tunduvad ju kirjelduse järgi täitsa toredad inimesed , aga kõik , kes on kunagi tutvumisäppe kasutanud , teavad , et eelkõige loeb välimus . kohe saadavadki osalejad endast kõige ilusama pildi . okei , kumb sulle rohkem meeldib ? Äge pilt on siin , ägedad silmad kuidagi peale jäänud , nagu oleks läätsed , aga ma arvan , see nagu peegeldab midagi , nagu oleks kuskil metsas tehtud pilt silmade pealt . see soeng on ka äge , siukene natuke sasi , nagu oleks just ärganud , nagu oleks särgi selga pannud , teinud hommikuse pildi , nii , tööpäev algab ja siis siukene otsustav nägu on ka peas , et täna ma teen asjad ära . ohoh , samuti blond tütarlaps , tema on siukse rõõmsama näoga , eks ole , hästi punased värvitud huuled , eks ole . see pilt oleks umbes siukene , et teeme siis nüüd pilti ja proovi nüüd hea nägu pähe teha , siis ta nagu , no teeme . mõlemad tüdrukud näevad väga kenad välja . kui oleks oletama , et nad kuskil Tinderist tulevad ette mulle , siis ma oleks muidugi like , kuigi ma nagu neid like'e niimoodi ei lao , et selles mõttes , et . nii , sa võtad tema ? jah . okei . nüüd aga vaatame , kas tal ka päriselt sama inimesega klikiks . pimesi . küsimused oleme välja mõelnud saate tiimiga , sest tegelikult piisab vaid paarist , ütleme kontrollküsimusest , mille abil saab lihtsasti ja kiiresti välja selgitada , kas inimesega klikib või ei kliki . Need küsimused on siin . ära mõtle , kohe ütle , petta või saada petetud ? saada petetud . petta . kaks , hea puhkus või hea trenn ? Mõlemad saaks valida , aga hea trenn . kolm , kas pigem mõelda hullult üle või pea ees vette hüpata ? pea ees vette hüpata . pea vees , pea ees vette , vette , issand . pea vees ette , vette . pea ees vette hüpata , onju . ma käin trennis hetkel 4 korda nädalas ja käin tantsulises trennis . vist itaalia keeles on üks hea väljend selle kohta , me gusta , me gusta . see kõlab väga hästi . mul on umbes sarnane isegi siin , mõni nädal tuleb isegi 5 või 6 ja see kuu on eriti hea paugu , kui olen see trenni hooaeg alanud , aga parem on siis petta . No kes tahab , et teda petetakse , petaks ise siis . okei , nojah . no kuidas sul nagu oleks ? pärast on karma võlg nii suur ja niimoodi , et mul on lihtsalt suur karp jäätist juba kõrvale pandud , et kui petetakse , ma saan kodus otsad nutu jäätist siia . tundub , et jutt sujub , aga mida nad mõtlevad ? roheline mulle meeldib , see on hea värv . mis on suurim summa , mille oled korraga kulutanud ? võib-olla autot ostes või midagi , maja ostes ? ei , autot ega maja mul ei ole kahjuks . lennupiletite peale ma arvan , mingi 1000 euro väärtuses . see läks kuule või ? ei , Austraaliasse . Okei , vot see on jah . sa elasid Austraalias pikalt või midagi ? Aasta aega . no vot , jah . suurim summa , mida ma olen korraga kulutanud , on võib-olla 2500 eurot , siis kui ma reisil käisin . Austraalias ? ei , Balil . Bali saartel ? jah . ma tahaks ka sinna jõuda , jah . äkki lähme koos kunagi .
Tule siia. Niimoodi. Kas sa oled kunagi midagi varastanud? Olen küll. No mida? Ma ei ütle. Aga see küsimus oli kunagi, nii et... Jah, ja muidugi. Et siin täna ei ole võibolla midagi, eks ole? Jah, täna veel ei ole jõudnud. Mulle onu kunagi töötas juhatajana poes, siis ma käisin seal lähedal koolis ja siis ma ei tea miks, aga ma väga tahtsin šokolaadi ja siis ma võtsin selles poest, tein kohe vahele ka, siis mu onu nägi mind. No see on ju suht sõike lahe lugu. Võibolla ma nalja mõttes, kus on pubis olen mingi klaasi küll kaasa võtnud. Kipun ikka teise mõtlema, et teine inimene ei kõvasti vaeva, mis ma olen siis varastanud. Aga see on hetke emotsioon, et nagu teeks nalja. Nagu spontaalselt, mitte ma nüüd mõtle, et toh, ma lähen nüüd täna, ma ei tea pubisse, ma võtan kuni terve serviisiga. Kui sa ei peaks raha pärast tööd tegema, siis mis tööd sa teeksid? Ja ma täna, kui selles hommikule mõtlesin selle täpselt sama küsimuse peale, ma tegelikult tahaks kõigepealt õppida mingit uut asja, kas kunstivallas, näiteks fotograafiat või videote tegemist. Ja kui mul oleks seda aega, ma ei peaks tööl käima ja ma saaks seda õppida ja seda nagu arendada ja teha, siis oleks seda tege. Ma arvan, et ma käiks lasteaias abis lastega mängimas. Mulle nagu, ma arvan, mulle meediks see. Või aitaks neid puudega inimesi, kellel on vajas mingit abi. Et noh, ükskõik mingi, noh, kas või jalutama minna või nendega rääkida või noh, nendega nagu tegeleda. Hea tegevus. Mõtle oma viimase suhte peale. Kes selle lõpetas? Pigem teine pool. Mina lõpetasin, sest et ei ole mõtet kummi venitada, kui see ei toimi. See lõpetamine oligi siis niimoodi, et umbes noh, piltikult ette, et kutsusid laua taha ja ütlesid, et nii, nüüd me oleme rääkida. Pakkisin oma asjad ja läksin minema. Aga konkreetselt teha sõnaga? Konkreetselt, jah. See on see, nagu see oli see esimene või teine küsimus, mis oli, et saada petetud või peta ise vaata. Oligi niimoodi. No, mitte päris. Ikkagi karm märk. See on pikem, et seda võib teidile rääkida. Kus sul sellega lood on? Sinul sellega. Ja ma ütleks ka, et me arvestaks mingisugust pikemalt, eks ole, üle aastas selline, sest natuke aega möödas juba. Ja see lõppes ka niimoodi, et naisterahvas siis põhimõtteliselt oli ikkagi siis selle lõppu algataja või niimoodi. Et noh, see mõttes, et oli nagu tunda tulemuseks ole, aga seal tuli siis see nagu otsustav lõik võibolla. Nii, no siin see. Lähme õhtusöögile. Kes peaks arve tasuma? Mina, sina või teeme pooleks? No minu arust on niimoodi, kui keegi kutsub mind, siis nagu ma arvan ja ma eeldan, et see, kes kutsub, see maksab. Sest kui mina kutsun, siis maksan üldjuhul mina. Aga kui mind kutsutakse, siis ma ikkagi nagu eeldan, et gentleman või midagi. Aga selles mõttes ei ole kullu. Võime niimoodi teha, et sina maksad õhtusöögi, mina teelin taksa. Ei ole hullu. Üldiselt ma vist teeksin pooleks. Ma ei oota kunagi mehelt, et ta maksaks minu õhtusöögi eest. Aga kui ta soovib seda teha ja kõik on läinud väga hästi, siis ma ei keela talt seda teha. Tuleb siis Roosa. Millal sa viimati midagi uut õppisid? Üks kõik mida? Alles iljuti. Käisin soome keele kursustel lihtsalt igaks juhuks, et arendada nagu keeli, et hoida võimalused avatud, et kui Eestis võibolla ei lähe päris nii või lihtsalt laiendada natuke tööturgu. Õppisin surfamist või proovisin vähemalt. Noh, kuigi ma kaadan meeletult sügavat vett, siis ma mõtlesin, et noh, et oma hirmu ületamiseks, et ma lähen nagu proovin või õppin seda, aga ei olnud minu teema. Reaalselt ma võin sul ausata, et nüüd liitrites vett neelasin alla. Mul see oli õudus filmis, aga samas kogemus oli äge. Sa oleks pidanud mu kaasa kutsumist, et ma olen vetel päästanud võtta natuke aega. Oh, näed. Okei, kus sa need vetel päästanud olnud? Seal kodulinnas Viljandis mingi peale kooli lõpetamist üks suvi nagu läksin. Kuna ma seal suviti järverus nagu nii peaaegu elasin. Mõtlesin, mis see suurt vahed ei ole, kas ma istun siis seal vetel pääst riietes või mis oma rannaseks. Kõsõnaga sinuga siis ma ära ei hupuks, kui ma peaksin üle parda kusagil ookeanis. Ei, kindlasti mitte.
Niimoodi. Vali Googlist üks pilt, mis sind peale vaadates hästi õnnelikuks teeb. Pilte enda kassiga näiteks vaata. Mul ei meeldi kassid. Mul ei meeldi selles mõttes kassid, nagu üldse nad ajavad karva ja siis ma ei viitsi koodist. Koerad ajavad. Seda diivanid nühkid nende karvades, mul ei meeldi. Koer jää siis karva? Ei, koer, no, pigem kui ma pean valima, siis koer. Aga no, pigem koer kui kass. Pigem olen kassi inimene, oleme ausad. Üks peab kompromissi leidma, kui sa ikka oled, üks on kassi armaste ja teine ei ole, mis sa siis teed? Siis võtame midagi muud, siis võtame närilised. Mul on kodus närilised praegu kassi asemel. Oh, ei, mulle need ka ei meeldi. Ainult koerad siis, jah? Jah. See on Hiinast. Kas on? On ei ole Hiina. Ah, Bali on kirjas, eks ole? Okei, okay, jah, Bali saada. Kus juures Hiinas on riisipõllud sarnased? On, jah. Ja need on kolmast sarnased. Minu arust on Balil on kõige ilusamad riisiväljad. Üldse. Ma olen 3-4 korda seal käinud ja iga kord, kui ma lähen, siis ma tahan alati sinna tagasi minna, sest seal on ilus roheline, seal on selline mõnus loodus. Ei ole seda tänava müra, vaid lihtsalt nagu lähed ja oledki seal. Sellest võiks täitsa tapeed endale seina peal panna. Jah. Lion King. See on siuke küll rahustav, eks ole? See pilt teeb mind õnnelikuks, sest väga armastan päikese loengut, väga armastan seda vaadata. Ja mu lemmik loom on elevant. Ja väga targad loomad ja siis tekitabki minu saaga head emotsioone. Siin pildi peal minu lemmik loom ka peal. Ja see on kotkas. No võt, 100% match juba. No nii, kumma inimesega sul parem klik tekkis? Esimene tõruks siis mulle meeldis see, et selline enesearendamise fookus. Veel täna hommikule sa mõtles sellele, mis tööta teeks, kui ta peaks raha eest töötama, eks ole. Et see kõik nagu klikis päris hästi. Mul nagu tundus, et ta on selline häldeliku võitu, et äkki miinus võib-olla siis. Teine tõruk oli kohe algus lõbus, eks ole. Mõlemad naarisime korraga. Teisel pool seina, eks ole. Aga noh, jutu põhjal oli siin see, et oi, et kassi kindlasti ei taha. Aga jutu põhjal tekis mul kõige parem klikk neiuga number 2. Aga kas ta eelistas sama inimest ka pildi põhjal? Ei ole ka vaadata. Mikki te pikkad juusega vend on rastas. Vendegi veel, okei. Päris nice, Tomas, kõik tänne. Ma tahan sulle ka tšauki öelda. Tšau. Te sobite väga hästi kokku, nii et ilusad. Tänases saates tekis tõeline klikk. Ja nad lähevad ka päriselt kohtingule. Mina olen Erki. Aga meeldiv Erki, minu nime on Velgiida. Velgiida. Väga meeldiv. Nende esimesel kohtingul saad silma peal hoida Kroonika sotsiaalmeedias. Järgmise korrani!